Eigum við að fara í skóginn hana niðri? Já! Hvað er þetta? Þetta er frekar skrítið. Ég held að þetta heiti Minecraft Time Machine 2. Hvað sér þú það? Það segi þarna! Holy snap! Eigum við að prófa að fara inn? Já! Þetta er skrítinn staður! Ég bara veit ekki hvaða gæi er þetta. Ó, þið veitir nú ekki hver ég er. Ég er mesti vondi kall í heimi. Svo ég sé þeir eru búin að finna legendary time machine sem heitir Minecraft Time Machine 2.0. Leyfðu mér bara að taka þessa taka. Æ, hann tók alltaf takkana, þetta er einn leið fyrir að komast til baka. Og Óskar sem myndi að hafa bíla eða eitthvað. Oh my god, góð tímasetning. Allavega getur þú keyrt, því þá getur ég hoppað upp á því og þá getur þú keyrt og náði takkana og farið heim. Ok! Júhú, af stað! Grand Lady, þú ert að fara að deyja, því ég er með taka. Grand Lady, ha ha ha. Þetta var nú mjög létt, fyrir nú finnir næsta takkan. Þetta er nú flott sverð. Góð tími, aumingi. Hvað eru þið að gera hér? Við þeifum takkan. Allt í lagi. Takk fyrir. Bæ, lúði. Yeah! Förum heim. One hour